مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang semalam Yasidin, hendaklah kita menjauhi mereka yang selalu merusak iman kita, merusak akhlak kita, merusak perbuatan kita. Walaupun Tuan Guru lamunnya merusak akhlak kita, perbuatan kita menurut agama kada perlu dikawani, apalagi ada Tuan Guru. Nah, Jasidin, nah, jauhilah mereka yang senantiasa membinasakanmu dengan sebab ada sifat hiri misalnya yang ada di hati mereka. Jadi apabila ada kawan dah ketujuh kehirian, kita sudah berjauh-jauh aja lah. Nah, karena ujar Allah ini, kalau temanmu itu adalah gambaran masa depan hidupmu. Nah, inilah. Jadi anak-anak muda lah cari teman, cari kawan, karena itulah gambaran masa depanmu. Nah, siapa temanmu? Apabila teman kita atau kawan kita suka hadir di majelis ilmu, suka hadir di tempat sholawatan, dalailan, burdahan, nah itu insyaallah kayak tujuan tah. Walaupun kita rigat ya bakuang dengan dosa, penuh dengan dosa dan noda, habis karena terkumpul dengan orang-orang yang baik. Bagaikan najis, ini najis secangkir sini masuk ke banyu nang labih dua kullah. Banyu ini ada najisnya nih lah. Walaupun kadang merubah lawan banyu itu, tapi najisnya kadang kau dimaafkan. Misalnya masuk tahi teke kasih ini misalnya lah, nah kira kita 3 biji ini berubah banyu ini kada ya kada, nah najisnya ya kada kau dikinum ini, apalagi di bawah suci ya kada, tapi dikumpulkan lawan banyu nang 2 kullah. Nah jadi 2 kullah, maka banyu nang najis tadi menjadi suci karena terkumpul dengan banyu nang suci tadi. Kita hibak lawan dosa tapi tak kumpul dengan orang-orang nang baik, yakin orang nang hadir di sini semuanya baik, kan sudah. Nah, pian datang ke sini tentu sudah dasar panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk hadir di tempat yang mulia ini. Tidak semua orang bisa hadir di tempat yang seperti ini, maksudnya di tempat yang seperti ini dimanapun tempatnya. Nah, kecuali orang nang dasar dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun itu ada majelis ilmu, kita hadir, kita adalah termasuk orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita nang hibak dosa tadi, kumpul di situ, habis dosa kita, berasih bagaikan banyu yang najis masuk ke banyu nang jumlahnya 2 kullah. Nah, jadi apabila kawan kita ada pindah pahirian, baik kita mindar aja sudah. Karena sifat hiri ini semalam ganal bandar dosanya menghabiskan amal kita. Kita tuhuk sudah tumbang tumbalik bersedekah, sembahyang berjamaah lah, dan melakukan kebaikan-kebaikan yang lainnya, tapi ada sifat hasud, habis pahala tuh habis, bangkrut, muflis dia di hari kiamat, muflis dia, bangkrut. Jadi carilah teman yang baik lah. Nah, mun kita bang asalnya ketujuh menebarkan kebaikan, ketujuh salawatan,
babajelisan tapi tak kawan nang kada baik. Nah, apa tadi? Kita nih asalnya baik lah, lalu tak kawan nang kada baik, jadi kada baik kita. Nah, ada pun tadi kan nang kada baik tak kawan lawan nang baik jadi baik. Kita nang baik tak kawan orang nang kada baik. Nah, katujuh, nah, jadi kada baik juga kita. Orang yang sifat seperti itu tadi, dia senantiasa mencari-cari atau menyebut-nyebut keaiban apabila kesuka menyebut-nyebut keaiban. Mereka suka menyebut-nyebut kesalahanmu apabila mereka berjumpa sesamanya nih. Jadi kita hindarilah seperti itu lah. Bahkan mereka akan menghitung segala kesalahanmu yang halus-halus. Mereka sebenarnya sangat hasud kepadamu atas segala nikmat yang engkau dapatkan. Orang hiri itu kada kau melihat kawannya dapat nikmat, bagaimana nikmat itu agar hilang daripada dirinya. Sama ada itu nikmat besar atau kecil, halus kah gandal kah, ngaran ada tadi sifat hiri, bagaimana supaya hilang. Kada nyaman inya melihat kawannya kada nyaman melihat kawannya itu nyaman lau sakit hatinya. Justru tuh jangan suka SMS. Tahu SMS? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nah, ya, jangan lah. Itu. Nah iya, nang kita disuruh apa ngarannya belajar tasawuf. Nah, agar amal kita tidak hancur. Beramal bagus sudah, sembahyangnya bujur sudah, tata cara sholat bujur sudah, tauhidnya bujur sudah, haro kada batasawuf, tarawuf habisan lah. Batasawuf semata-mata kada bapikih kada basyariat, pada usah aja nutup pikir jar kulit aja jar misalnya, luput juang ini. Biarnya ahli kebatinan, namun kada sembahyang kemana wadahnya, neraka juga ini ya kada apa aja nih. Nang bujur tu lah, justru tu di dalam kitab man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tafassaqa. Barang siapa berpikir semata-mata tidak bertasawuf, gawiannya itu fasik. Orang fasik andakannya neraka. Sebaliknya wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa. Barang siapa bertasawuf tapi kada basyariat, kada bapikih, kada basembahyangan, kada bapuasan, kada bahaji, kada pada ada duitnya, puasa kada, sembahyang kada, faqad tazandaqa, kafir, neraka juga. Wa man jama'ahuma faqad tahaqqaqa. Siapa nang mengumpul keduanya, ia berfikih, ia bertasawuf, itulah nang benar. Setelah itu mereka mengajak orang lain pula supaya memusuhimu. Ini ngaran tadi hatinya kotor tadi, hatinya rigat, kada dibarasihi. Lalu sorong kada kawa, ada kawannya, dihasutnya ulang agar memusuhin itu kada baik badang ini. Sorong sudah salah, membawa kawan pulang salah. Ruginya hidup kita, hidup hanya sekali. Mumpung masih ada kesempatan, Allah Ta'ala masih ada memberikan kesempatan lawan kita, marilah kita gunakan hidup kita ini. Ujar Imam Ghazali, umurmu adalah modalmu. Apabila habis umur, habis modal kita, kada kawal lagi. Maka bila sudah dalam kubur,
Nah ya nang situ timbul penyesalan tak. Nah sakalinya orang nang hadir di tempat nang baik, orang nang bersolawatan, orang nang zikiran di sini, nah setiap malam minggu bamaulidan adalah pindah banyak orangnya, alhamdulillah ya ada. Nah karena nang dihadirin adalah maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah, nang mana ujar dan Habib Ali wa bi arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil sallallahu alaihi. Setiap disebut tentang Nabi, riwayat Nabi, sifat Nabi, atau hubungan yang ada sesuatu yang ada hubungannya dengan Nabi, itu tempat, itu perkumpulan, itu majelis harum semerbak, dan itu penuh dengan barokah. Gampangan Nabi kita nih ya. Jadi kita ada punya raudhah min riyadil jannah. Mudah hati kita ta'alluq ya, selalu ada hubungan dengan mahabbah kepada Rasulullah SAW. Hanya itu aja mungkin yang bisa kena kita selamat di padang mahsyar. Nah jadi karena tadi hatinya tadi rusak, bermasalah, lalu perkara yang baik tah jadi kada baik. Mbak mengaji bagus sudah, ya ada menuntut ilmu bagus sudah, tapi niatnya kada baik. Kenapa? Karena hatinya tadi rusak. Nah lalu aja macam-macam kena hendak mengambil orang lah atau apa sebagainya lah. Nah hatinya tadi ada bermasalah. Nah lalu nang apa aja supaya hati kita tuh dibarasihi. Justru itu tasawuf itu kan urusannya memberasihi hati. Yang ngarannya timbul ngaran kitab Panawar Hati. Ada kena Panawar Hati lah nang dikarang oleh Syekh Abdul Khatib Mendeleng. Fokus di sini lah. Itu tentang nikmat-nikmat nang di tubuh kita, silin bahas itu. Nah lalu lawan apa kita memberasihi hati kita? Ujar Abu Bakar Siddiq juga, Yusidin, nang paling cepat menghilangkan dosa di hati itu diantaranya adalah bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah ya kita nih, nah malam minggu bersolawatan, malam Senin sudahnya kita ya kan di raudhah, ya kan biasa. Mungkin dengan itulah akan menghancur dosa-dosa di hati kita. Ini apabila hancur hati di dosa, hancur dosa nang ada di hati, insya Allah itu hilang sifat-sifat mazmumah tadi, sifat-sifat nang kada baik tadi lah. Nah apabila hatinya bagus, lalu gawiannya tuh selalu mengandung nang positif kita. Qulubut thahirin, hati yang bersih, hati yang suci daripada dosa, itu tusrohu bittaqwa, selalu disinari dengan ketakwaan. Jadi apapun yang digawinya itu kena kada luput daripada perintah agama. Sebaliknya wa qulubul fujar tuzlamu bil fujur, hati yang rusak, hati yang gelap, hati yang bermasalah karena penuh dengan dosa dan noda dan dosa, maka akan menimbulkan kebangkangan. Nah artinya membangkang dengan perintah Allah, perbuatannya atau niatnya atau apapun ya kah melakukannya mengandung dosa, padahal di tempat nang baik haro sekalinya hendak kerja sembahyang bagus kada sekalinya supaya orang melihat rajin jarannya, supaya rajin supaya dia orang aku ini orang nang rajin berjamaah, lihatnya kada baiknya. Kenapa? Hatinya bermasalah. Balon apa hanya lawan sholawat ya sudah. Untuk itu jadi mereka suka menebarkan fitnah dan berita bohong karena hatinya jadi bermasalah tadi. Nah kadang nyaman gatal bener lamunnya kadang kayak itu. Seandainya mereka suka kepadamu, maka itu hanya satu kebetulan aja
hanya kepura-puraan aja itu. Nah, dan jika mereka marah kepadamu, maka yang tersimpan dalam hati mereka lebih besar daripada apa yang mereka zahirkan. Namun inya marah telah karena hatinya bermasalah, marah kalau pina sinis muhanya nih hatinya banget lagi. Inilah ini ngarannya nih kolbun merit, namanya hati nang bermasalah, hati nang sakit. Ini perlu diop nambang, ini perlu diop nama. Kita kadang-kadang wanita habis duit berobat sampai ke luar negeri ratusan juta untuk supaya kita tuh sehat, bagus duitnya ada, tapi kenapa kita kadang mau mengeluarkan duit untuk memperbaiki hati kita nang bermasalah? Kadang-kadang mendatangi ke rumah guru aja bawa ongkos koler bandar, apa jar kejauhan situ aja datang jar. Nah, padahal ini untuk membagusi hati kita. Ini apabila tak kumpul di tempat nang mulia menurut agama, doa kita diijabah. Ada kalau doa kita agar kita selamat, agar hati selamat, agar kita jadi orang yang baik lah dan sebagainya, itu semuanya dapat. Karena kata Allah, wa a'taitu ma sa'alu, siapapun yang berada di tempat itu akan kubari sesuatu yang mereka minta. Di mana? Soalnya di majlis ilmu nang manfaat. Nah, baik zikiran, sholawatan, dalailan ya kah? Apalagi nang dibahas tentang halal haram, tentang sifat-sifat nang disuruh oleh Allah, syukur, sabar, ikhlas dan sebagainya, sifat-sifat mazmumah, hasud, takabur, ujub dan sebagainya. Nah, ujar Sayyidina Umar juga, tahu jawaban Sayyidina Umar, nang annatiki bil haqqi wassawab, nang kata-katanya selalu jujur, kada pernah berdusta nih Sayyidina Umar, enggak pernah berdusta. Annatiki bil haqqi wassawab, Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ujar Sidin, nah ini dalam kitab kita nih sinilah mulai rumah hendak mendatangi nang di situ ada majelis ilmu. Sebelum bulik Sidin, dosa kita walaupun sebesar gunung Tihamah, gunung nang ada di daerah Makkah situ. Gunung kita ini rendah-rendah, mun sana tinggi-tinggi gunungnya, cuman dikupak panas sudah ya kada. Habis Jasidin. Lalu Jasidin Jasidin lah apa? Walam tufariku, jangan lagi kamu tinggalkan, jangan lagi kamu pisahi itu majelis ilmu. Kenapa? Li anna Allah Ta'ala lam yahluk fi wajil turbatun akramu min majalisil ulama. Karena Allah Ta'ala tidak menciptakan di muka bumi tempat nang paling ideal, nang paling mulia, paling bagus kecuali berada di majelisnya ulama dimanapun tempatnya. Nang di situ dibahas tentang masalah agama. Sayyidina Umar, buktinya Sayyidina Umar itu orang hebat, beberapa kali nang saran Sidin lawan Rasulullah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu banyak. Di antaranya masalah hijab bini Nabi itu usul daripada Sayyidina Umar. Ya kada? Di antaranya banyak nang ya tak ada aja orang nak memusuhi Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina lagi Abu Bakar, padahal itu sudah sahabat Nabi yang hebat ya ada. Semuanya ada punya kelebihan masing-masing. Kalau Abu Bakar kelebihannya apa? Ujar Nabi, ana madinatus saha wa Abu Bakar babuha. Nah, Sayyidina Umar bang ana madinatus syaja'ah wa Umar babuha. Sayyidina Utsman bang ana madinatul haya wa Utsman babuha. Ali pang anna madiatul ilim wa aliyun babuha. Semuanya ada punya kelebihan masing-masing.
Nah, jadi lamun di mukanya adalah pindah sinis, dalamnya jadi orang nang hati bermasalah nih lebih banget lagi. Hati mereka tuh seperti serigala, wah hendak menerkam jadi lah. Kenapa? Karena hatinya bermasalah ya. Nah, iya nang kadang-kadang kita habis sembahyang nah yo diantak si tangan membaca alam nasrah ya kada. Ini minta lapangkan dada nah, minta baguskan hati kita lah, baca alam nasrah laka sadrak. Nah, sampai habis jangan alam nasrah aja. Ya sampai pergop juga dah. Lah nah, sampai itu juga. Apa yang kau sebutkan ini adalah suatu kenyataan yang dapat dilihat dengan jelas. Nah, itu sudah rumlah kita. Kecuali orang-orang yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, agar kita dijagakan oleh Allah daripada sesuatu nang kada baik, daripada sifat-sifat mazmumah. Nah, bagaimana supaya kita tuh dijagakan Tuhan? Di antaranya bisa-bisa kita mencari di mana tempat wadahnya rahmat Allah, di mana tempat nongkrongnya rahmat maupun rahmah. Nah, itu aja. Nah, insya Allah dengan berkat itu insya Allah hati kita dan diri kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ya majelis ilmu, di antaranya masjid, musalla, karena itu tempat-tempat ibadah, tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa yang bersahabat dengan mereka, tadi orang yang ada hiri adalah atau sifat-sifat mazmumah yang lainnya, pasti sidin ia akan rugi. Nah, rugi. Mohon maaf, biar pangkatnya tinggi, duitnya banyak, keturunannya banyak, kawannya banyak, tanahnya banyak, apalagi sambat ija, dah ada artinya itu lawannya. Inya beramal habis rugi, hasilnya banyak, makan tapi makan keropok juga modelnya lah, mau kanyang mau sepanjangan bunyi nyaringan keropok iya kada. Nah, modelnya adalah bukan menangati makan keropok bang lah, makan nasi makan keropok nyaman bang ya kada. Jangan bahan ini guru menangati makan keropok kadang kayak itu bang ya kada, ulun jaga tujuh makan keropok ya kada, makan keropok. Itulah pindah banyak aja, pindah keropoknya asalnya haro kada kanyang lagi jamat. Nah, minyak ada nasi samin dulu ya kah. Ini rugi kita. Jadi beramal bagus sudah lah. Nah, jadi tujuan kita nih menuntut ilmu apa? Agar kehendak untuk menambahi amal. Nolah ujar Nabi, manis dada ilman lam yasdas sudan lam yasdas minallah illa bu'dan. Kalau kita bertambah ilmu tapi kada bertambah amal, itu bukan baparak bajauh hukumnya. Tujuan kita ini untuk memperbaiki. Mulai rumah kan apa untuk ilmu, hendak memperbaiki tingkah laku atau ibadah. Niat nang baik itu sudah, itu hidayah sudah tak bagus sudah. Karena niatnya mulai rumah hendak memperbaiki diri kita, lebih-lebih hati kita. Iya tadi orang kita kadang-kadang penyakit zahir aja kita wani ratusan juta habis ya Allah, apalagi babinian kadang-kadang lah. Nah, kadang-kadang punya lamak daur bandar Allahnya adalah kadang-kadang orang lamak ini apa ngaranya sibuk apa mengurus apa ngaranya, kadang-kadang kita sibuk mengurus badan yang gemuk, tapi kita tidak sibuk mengurus dosa kita yang bertumpuk. Itu adalah. Nah, silahkan kita hendak diet apa sebagainya, ayo kita dietkan jopang nang kelakuan kita nang baik diperkecil pulang ya kada. Nah, lah. Dan siapa yang bergaul dengan mereka pasti ia akan mendapat kehinaan. Nah, jadi siapa nang bergaul lawan orang nang kayak itu
kita akan mendapat kehinaan. Contoh nih lah, ini hanya contoh aja adalah kalau kita adalah bakawan lawan orang nang berjualan misalnya nang apanya tak nang ya anggaplah wadi misalnya lah, nah pasti bawa wadi juga ya kada, tapi pada itu nyaman pang lah nih kasih pasti bawa wadi ya kalau, nah lamun kita bakawan minyak harum walaupun kada bisi harum juga kita, nah tapi kada itu nyaman ya kan, nah. Jadi siapa kawan kita lah, nah oh itu aja berkawan itu aja bisa yuk wadi jen kawan ini kadang kayak itu bang ya kada nih kan siapa kawan kita ya kalau lah ini harum lawan kada harum nih, nah gitu lah. Nah jadi tergantung lah. Justru itu lingkungan sangat mempengaruhi. Ya nang ujian Nabi aljar qobladar, aljar qobladar. Kalau kita hendak batajak rumah, lihati lingkungan dulu. Kira-kira nih lingkungannya nih pahirian kah, kada kah? Kita kan kau zaman survei ya kada. Nah orang ini bagus-bagus ya kah? Orangnya kau tuju kelanggar, orangnya kau tuju pemaulitan, orangnya kau tuju berjamaah, nah bagus banget tak rumah tak, ajan nang pengoler tah jadi rajinnya, karena tak kawan yang ada, mun dasar pengoler juga, kampung situ ulang, kampung nang kada rajin lalu, nah, asalnya mengodok bisa mengada lalu sembahyangnya ini, nah maka inilah keadaan kebanyakan orang yang telah menunjukkan persahabatan denganmu. Maka betapa pula engkau dapati jikalau seseorang itu terus terang menganggap engkau sebagai musuh, ya kayaknya terus terang ikan musuhku, jelas kita kau berjauh, ada gini kada bakawan kita tapi hatinya memburuk. Nah ini musuh dalam selimut, lading dalam lipatan. Nah ya. Ini ya kayaknya terus terang nyaman dikit menghindarinya. Nah inilah berkata Al-Qadi Ibnu Ma'ruf radhiyallahu an, fahzar aduwaka marratan wahzar sadiqaka alfa marrah fala rubbamal qalba fala rubbaman qalaba sadiqu fakana a'rafa bil mudarrah. Maksudnya berhati-hatilah kamu dengan musuhmu sekali. Kalau kita tuh musuh kita sudah di depan lah, nah tahu tuh musuh kita waspadanya sekali aja. Nah jangan sampai kelihatannya, tapi berhati-hati lagi daripada sahabatmu. Nah berhati-hatilah daripada sahabatmu 1000 kali. Karena sahabat tuh orang yang dekat lawan kita. Nah jadi kita waspada, bukan mencurigai, kada boleh mencurigai itu namanya suuzon, ini waspada. Nah namun pina kata-katanya sudah perbuatannya pina menyimpang, sudah kita paling jauh sudah kita lah. Nah sudah kasih aja kita, nah dikasih ini aja kita, nah sudah barang ada kenapa kah. Nah kalau musuh kan jelas sudah, hati musuh itu jelas sudah akan menyakiti kita waspada sekali aja. Nah asal jangan kelihatannya aja. Tapi kalau nyenang dihigang ini, nah ini ngalih ini. Tadi musuh dalam selimut adalah gunting dalam lipatan ngalih ini, timbul rabit aja. Barangkali sahabatmu akan bertukar menjadi musuhmu. Nah pada suatu masa. Nah ini kan kita adab kalau tadi kesahan ini judulnya ini kesah lawan kawan adalah. Nah tapi bukan mencurigai, kada boleh suzon namanya. Kita adalah menyangka orang tuh baik orang daripada seorang, tapi kan ini melihat nih, oh kelakuannya sembahyang kada tapi mau kawan gini ya kah, malah hendak membawa sesuatu yang kada baik, kan ada aja sudah ya kada, atau kata-katanya selalu hendak jujur kita akali ini dan sebagainya dengan cara berdusta dan mengkhianati. Nah ini sudah kada kawan ini sudah arahnya lain sudah. Nah waspada aja lah kita. Nah mun orang nang bagus saja nang kada ada masalah itu lah, nah jangan ya itu
Ini andai kata ada sesuatu sedang pina hendak melanggar hukum. Inya ya kadang kayak ini telah ya. Justru itu ini kita kan wajib pang mengaji tasawuf itu kan termasuk fardu ain adalah fardu ain. Nah, ya kan yang kita tuh mengaji udah sebujur-bujur kadang mau yang hendak nang tadi mahiri dengki dan takabur sebagainya lah. Kenapa? Karena sudah belum pada kan ini apabila nang tuha ada bakawan lon nang ta'anum. Nah, inya kada mau hendak menghina apalagi hendak mahiri. Kenapa? Inya berpendapat anta aqallu minni dzamban. Ikam nangai nya ta'anum pada kita nih. Ikam sedikit dosa daripada aku. Maulah hendak mahiri, maulah hendak sombong, maulah hendak nang kada mau. Karena pandangannya nang itu artinya itu banyak sorong dosa, mun sorong meri banyak lagi dosanya. Nah, lalu pulang nang anu memandang nang tuha pulang kadawani pulang hendak nang ujub takabur apalagi nang meri menambah dosa pulang ini. Anta aksaru minni ta'atan. Tak banyak pian ibadah pada ulun. Mbak ini orang 60 sorong aja 50 aja 10 tahun tak banyak sin mbak ibadah. Wanilah hendak menghinakan, wanilah hendak nang mahiri apa sebagainya, hendak takabur, teh hebat orang. Nah, jadi hidup tuh selalu bisa menghargai orang lain kalau punya pandangan seperti itu. Nah. Dan berkata Abu Tamam dalam makna yang sama, aduka min sadiqika mustafadu fala tastaksiranna minas sahabi. Fa inna da'a aksaru ma tarah yakunu minat ta'am wasyarab. Banyak musuh yang jadi dari sahabatmu. Jadi sahabat bisa jadi musuh. Kenapa ya? Mungkin minimnya ilmu agama dalam hatinya atau kada lalu pendidikan agama, lalu melihat kawan nyaman lakas banang ini jar naik, lakas banang ini jar jadi lakas banang ini sugih jar. Nah, lalu aja ya kah nang kawan nih lihat nang mengkhianati kadang-kadang orang dekat ya kada itu di sinetron bang lah. Nah, artinya bisa mungkin juga terjadi di sini ya kada. Nah, jadi banyak benar musuh tuh nang asalnya tuh dari sahabat, dari kawan nang dekat. Oleh itu janganlah engkau memperbanyak sahabat. Maksudnya teliti sahabat itu dulu. Nah, lamunnya sahabat itu meningkatkan amal ibadah kita. Asalnya kita koler ke majelis takawan ini terajin, asalnya koler sembahyang berjemaah terajin, itu bagus sudah ngarannya, jangan dianu lagi sudah. Kenapa? Ini apabila sembahyangnya bujur adalah sesuai dengan agama, terhindar daripada sifat mazmumah tadi. Itu ujar Al-Quran, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bahkan apa ada hiri, ada hasud, ada dendam, ada macam mungkin kemungkinan solatnya masih bermasalah. Quran gak pernah bohong, Quran gak pernah berdusta. Nah, siapa yang mendustakan Quran murtad dia. Coba lihat dalam Aswadidah, murtad satu ayat pun. Sesungguhnya solat nang bujur menurut agama. Kada kau bujur lamun kada belajar, kada kawa. Nah, solat nang benar menurut agama itu mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Kata-katanya nggak ada keji lagi, kata-katanya nggak lagi menyumpahi menghina orang, nggak ada. Perbuatannya nggak ada, kada baik. Kenapa? Solatnya nang tadi. Ini kemungkinan karena itu Qurannya. Nah.
Isidin lah. Coba Isidin, engkau lihat kebanyakan penyakit itu adalah dari sebab makanan dan minuman. Iya kada? Makanan minuman dekat ke dalam kita. Nah, jadi maksudnya waspada gitulah. Nah, lamun pindah sudah kawan nih arahnya pindah hendak menyimpang, hendak pindah yang kada baik. Nah, sebelum terjabur, ayo sudah kita mati ke sini sudah. Ya nang para orang soleh banglah ya nang kena luzumul buyut jar katuju di rumah aja mun bakawan tadi kena ngapa kawan ni tama menyambati orang terdengar kita ya kadalah kita kada nyambati kawan nang macam sawap juang ini makanya minta dengarinya karena menyambati orang memfitnah berdusta itu dosa ya kada. Sedangkan ujar Sayyid Utsman wa man tarakat dzunub, orang yang meninggalkan dosa di antaranya menyambati orang, menghina orang lah, berdusta, itu kalau kita tinggalkan itu ahabbahul malaikah, malaikat itu kan akan cinta kepada kita. Malaikat kan makhluk nang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah mereka itu tidak pernah maksiat, la ya'suna ma amarallah. Mereka tidak pernah maksiat apa yang diperintahkan oleh Allah, karena mereka nggak ada punya nafsu, makan kada, minum kada, goreng kada, kawin kada. Malaikat nih cinta, apabila mereka cinta, napa malaikat ini selalu mendoakan yang baik-baik, rahmat yang dibawanya. Nah, namun kayak ini pangjar bakawan jar supaya perejekian mengharap lawan kawan nih lah. Nah hitungannya tujuannya kulisipatin ngarannya. Nah kada baik juga adalah. Nah justru itu waman hasamat tom'a anil muslimin, siapa yang mencegah dirinya tomak daripada orang Islam, ahabbaul muslim, orang Islam itu akan cinta kepada kita, karena kita bakawan tuh bukan mengharap duitnya, bukan mengharap pangkatnya, bukan mengharap anggitinya. Nah maka orang beriman akan sayang lawan kita. Lamunnya bakal untuk mengharap supaya yang ini mau uluri duit, mau uluri ini. Nah ketahuannya sekali itu aja. Nah, ini nah. Dan jadikanlah dirimu seperti apa yang dikatakan oleh Hilal bin Ala dalam syairnya. Nah, lamma afautu walam ahkid ala ahadin arahtu nafsi min hammil adawat inni uhayyi aduwi inda ru'yatih la adfa asyarra anni bitahiyat wa uzhirul bishra lil insani abghiduh ka'annahu qad mala'a qalbi masarrat walastu aslamu mimman lastu a'rifuh fa kaifa aslamu min ahlil mawaddat annasu da'un dawa'uhu al-mahdu tarkuhum wa fil jafa'i lahum qat'ul ukhwat fasalimin nas taslam min qawaidihim wa kun harisan ala kasbil mawaddat wa khaliqin nas wasbir ma bulita bihim asamma abkama a'ma zatakiyat. Yang maksudnya ketika aku nih memaafkan orang lain dan aku tidak menaruh kedengkian terhadap mereka, aku telah selamat daripada kesusahan dan permusuhannya. Nah, orang lain mahiri ilong kita dengan mudah memaafkannya. Nah, maka kita selamat daripada kesusahan dan permusuhan. Orang lain sedang sibuk nak musuh kita kadang merasa punya musuh. Kenapa? Karena pintu maaf terbuka lebar. Nah, berat bang ini ya, tapi ini dipuji Allah Subhanahu wa taala. Pantasan ini orang yang memaafkan orang yang menzalim itu termasuk dalam hadis Nabi hasabahullahu yasiron. Allah hisab dia kena dengan hisab yang mudah.
wa adkhalahul al-jannah, dan Allah masukkan akan dia ke dalam surga. Apabila hisabnya mudah, ujung-ujungnya surga. Nah, apa amalannya? Di antaranya memaafkan orang nang berbuat zalim terhadap dia. Di antaranya orang nang hiri lawan kita, orang nang hasut lawan kita, kita dengan lapang dada memaafkannya. Nah, berat bang nih, tapi hasilnya ganal bana jua, dan itu memang kaitu harus kaitu sebenarnya. Sifat siapa nang kini nang memaafkan orang nang hiri nih? Sifatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita disuruh ittiba lin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengikuti cara Nabi. Siapa dan kau mengikuti nih para ulama ini. Nah, dan kita pun juga disuruh. Nah, aku memberi penghormatan kepada musuh ketika aku berjumpa dengannya. Pada musuh nih, tapi inya dendam lo kita, marah lo kita, tapi kita menghormatinya, datang ke sini. Nah, apa dengan cara inilah aku dapat selamat dari hendak sarik kada jadinya, pada sudah sarik pada sudah ini, tapi kita menyambutnya dengan penghormatan. Nah, disinilah orang kafir di zaman Nabi itu banyak nang Islam karena kebagusan, keindahan sifat Nabi Muhammad SAW. Pernah Nabi suatu hari berjalan, limbahnya lalu di rumah Yahudi, lalu situ pasti diludahinya, terus meludahi. Nabi itu apabila disakiti badan sidin, disumpahi sidin, kali sama balas sidin, si mendoakan yang baik-baik aja. Tapi apabila orang nang mahina agama Allah, tidak ada satupun yang sanggup menahan marahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ajak sidin Nabi itu nang dihina di sini, orang macam itulah sidin berdakwah itu. Kayak buat Taib itulah. Nah, berdakwah, nah penang disambut Nabi, cacian, hamputan dan sebagainya, tapi Nabi mendoakan dengan baik. Malaikat sudah daur benarnya nih, lamunnya gugur ini darah nih ke bumi, kumpul itu habiskan. Lalu Mbah Jalis itu pasti meludahi. Kenapa limbah berikutnya kada meludahi lagi? Ujar Nabi lawan kawannya, mana Yahudi nang bisa nang kebiasaan meludahi ku, di mana orangnya? Ujar kawannya, ini garing. Garing kah? Di mana rumahnya Nabi situ? Ditangi Nabi. Allah Akbar. Didatangi Nabi. Limbah masuk situ. Apa ujar nang Yahudi? Wahai Muhammad, jangan dibalas aku, jangan disakiti aku. Please maafkan Kak. Maafkan aku ya kah? Aku kesini kadang hendak membalas ikam, kadang hendak menyakiti ikam. Aku hendak menjenguk ikam, katanya kamu sakit. Allahu Akbar. Ujar Yahudi, sungguh mulianya sifatmu Muhammad. Aku jelas-jelas menghinamu, meludahimu, tapi kamu menjengukku. Kawan-kawanku nang pindah mak seiku kadang menjenguk, kadang melanginya. Nah, disitulah hati orang kafir berislam. Jadi Nabi itu dakwahnya dengan lembut, lalu tergugah hati orang kafir Justru itu Islam itu la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Dengan sifat Nabi yang santun, yang baik dan lembut tadi, maka bisa membawa orang masuk Islam secara keseluruhan. Nah, itulah sifat Nabi. Nah, namun kita melakukan seperti itu juga, jangan merasa kita nang pernah hebat. Ingatkan siapa nang duluan punya sifat ini adalah Rasul. Wa awwalahum ila makarimil ahlaki sabaqa. Ingatkan, setiap akhlak yang baik, tingkah laku yang baik, perbuatan yang baik, yang duluan kerjain adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, fama min hulukim fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Nah, apapun perbuatan kita, tingkah laku kita nang bagus-bagus itu sumbernya daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mun kita kaum itu alhamdulillah kita kawalah dengan berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sampailah. Sampai sudahlah. Nah, jadi apabila kita kawa memaafkan orang yang berbuat zalim lawan kita, maka wadahnya kena kelak di akhirat
surga. Nah, mudah-mudahan hati kita dibersihkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan sifat-sifat mazmumah dalam hati kita hilang, diganti dengan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang dipuji menurut Allah dan Rasul. Dan mudah-mudahan di tempat yang mulia ini dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, jiran, tetangga kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hidayah serta taufiknya selalu menyertai kita sehingga kita mudah melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, dan mudah menjauhi apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan dipanjangkannya umur kita, disehatkannya badan kita di dalam taat ibadat kepadanya, serta diluaskannya rezeki kita yang halal sehingga dapat kaki kita melangkahkan ke Makkahul Mukarramah dan ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan dikabulkannya semua hajat-hajat kita, hajat dunia bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah, dan mudah-mudahan kita semua dan keluarga kita mati dalam husnul khatimah, mendapat syafaatnya Rasulullah, masuk surga bersama Rasulullah. Rabbi famfa'na barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa binna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tazhab barakati ulumi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rizqna ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nasrihi wa fi jami' ta'at ya karim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha, taqabbal minkum. الله أكبر الله أكبر.